Wai, sebelum riparessaki matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Bettuanna ada, iyaro ko engkaki pale makuttu mabbere jama, taparessa-ressa aleta, "Oi Puang, magi nengka makuttu laddeka mabbere jama?" Iye tuli engka mofa lo boto mappabbitte manu aga. Ya, paressa-ressa aleta, masa tuli lokki mancaji to makkuaro. Ya, tobakenni dosata, nengkani tuli pakessingi pakkasuwiatta lao ri Puang Allah Ta'ala. Idi misalkan makkunraie, tabe di, narekko loki bottingnge, napanalaki loro, na de tamassempajang loro, paressa-ressai aleta. Ya, makkeda we, magi nengka de wassempajang na. Jadi koloni bottingnge baja sangadie, pakessingi memenni. Aja lalo de tamassempajang. Nasaba imanemmiro wedding mancaji boko temmawaritta passalamaki matti ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala. Insya Allah. الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kejawa dengan passalam nai odong-odong. Yang jawab salam saya kok madodong. Ibu, maccerama ni tauwe, itu tu maccerama kuku. Pakkulingi pemeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah. Ko makke semangatna. Namo de napenno masiji e, semangat tu pacceramai. Alhamdulillah. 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 الحمد لله الذي من علينا بسيدنا محمد. الحمد لله الذي جعلنا على حب الله وحب رسوله سيدنا محمد. الحمد لله الذي جعلنا من أمة سيدنا محمد. والصلاة والسلام على رحمة المهداة سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Sining tomatoa malebbikku, fuang malebbikku, sulessurekku maneng, insya Allah, mudah-mudahan tuli engkaki rimase ri Fuang Allahu Ta'ala. Amin. Wabil khusus jamaah Masjid Jami Nurul Iman. Tentunya spesial dan teristimewa buat kita semua, tim safari atau tasbih Kabupaten Sidrap. Insya Allah, annennungetta ye, mudah-mudahan ilolongeng maneng suruga pammasena Fuang Allahu Ta'ala. Amin. Alhamdulillah, to sukkuru mappoji lao ri sese araja kuasangenna Fuang Allahu Ta'ala, nasaba tenri seddi wettue, ye wettue sudah 16 Syawal. Bahkan megani wita makkekkue move on. Aga yaseng move on? Kira-kira mau tanya ibu-ibu saya ini. Meloka makkutana, Ibu. Tessemmo ga yaseng move on? Oh, de tessengi. Berarti makurang-kurang anu mofa koe. Nulle de engkana ma TikTok makanja berarti tauwe koe. Kalau bapak-bapak, tesseng ga yaseng move on? Ya, itu bahasa Inggris. Move on itu masiga ladde lele, masiga ladde lette, masiga ladde nallufai. Itu salah satu bahasanya anak milenial kita. Anakta makkekkue, ye maneng miro bahasana. Kids zaman now, anak-anak zaman sekarang ada istilahnya tidak bisa move on dari pacarnya misalkan. Padahal de maneng gaga ero. Tapi justru kita sekarang ini banyak yang move on. Megani nallufaini sedding iyaro engkai fura pakkasuwiyang, engkai fura ifigau ri lalenna uleng ramalangnge. Jadi nappai 16 essona labe'na ramalangnge, Mega-egani wita move on. Pada laona berejamata ko masiji e, pertanyaannya, padaga ri saliwenna uleng Ramalangnge siba lalenna uleng Ramalangnge? Ah, ye manenna ro. Jadi terlalu cepat move on, terlalu cepat pindah. Bahkan mega ladde'ni lennye makkokkoe jamaata. Perlu mutu yebbureng spanduk pengumuman. Wahai para jamaah, jamaah Ramadan, nangka manenni makkokkoe isappaki pemeng. Kembalilah ke masjid. Umpama. Nasaba makkokkoe mega ladde toni, de'na nabaca Korangnge. Ya, mega tu. Selesai Ramalangnge, selesai tu baca Korangnge. Betul atau tidak ini? Coba. Berarti banyak sekali yang move on. Mega ladde ni lette amala-amala'na. Namuto tapahangi makkeda maka lebbi'na yero Ramalangnge ipalliccu-liccung appalangnge, tapi jadikan Ramadan itu sebagai syahrut tarbiyah. Aga yaseng syahrut tarbiyah? Bulan pendidikan, ididi aleta ri lalenna uleng Ramalangnge, yero biasa makuttu moto massempajang subuh, alhamdulillah marejjini moto massempajang subuh. Alhamdulillah, pasti engka tau makkuaro. Awalnya makuttu, tapi nasabari ri lalenna uleng Ramalangnge tuli moto subuh, terbiasa ni. Tapi terkadang idi selesai Ramalangnge, nappaki makkabale. Matinro lettu ele. Nah, itu terlalu cepat move on namanya itu. Terlalu cepat meninggalkan aktivitas-aktivitas amalan di bulan suci Ramadan, padahal ri saliwenna Ramalangnge wedding maneng mutu ifigau. Contoh, mangngajie. Wedding ka ifigau namuto uleng Syawalengngi. Ya, selesai bulan Syawal, masuk Zulkaidah, wedding mutu ifigau. Tama si Zulhijjah, ya wedding mutu ifigau. Termasuk qiyamul lail, massempajang pennie, massempajang tahajud, kan wedding mutu ifigau ri lalenna saliwenna Ramalangnge. Nah, contoh, sholat tasbih juga. Kalau sholat tasbih kan banyak ji hadisnya memang. Paling minimal siseng seumur hidup. Ya, pede kan siseng sitaung atau ri lalenna uleng Ramalangnge, de' namarigaga. Tapi engka iye, marefe ni pae, naccaramangeng maneng gurutta. Tapi engka iye sunnah, na de' nengka natettangi Nabitta, hampir tidak pernah ditinggalkan Nabi. Tega iyaro sempajang wittirita. Mega toni tu ri saliwenna uleng Ramalangnge, nafaja toni mabbittiri. Coba. Mega ga tu? Iyena yaseng terlalu cepat move on. Masiga laddei pada lona, masiga laddei lette dapureng. Iye. Padahal iyaro dapurengnge anunna Ramalangnge, sebenarnya wedding muto aga inasu wettunna uleng Ramalang, wedding muto aga inasu ri saliwenna Ramalangnge. Betul atau tidak? Iye, tapi inilah yang terjadi. Pada seolah-olah nappa lennye mettoni iyaro. Bahkan nappa je siminggu selesaina Ramalangnge, hawana Ramalangnge mammulani lennye. Iya, membalas dendam ni ko manreki. Iya, betul. Jalangkote de' gaga icappuki tassipenne. Iya. Iya, bahkan sekarang ini di bulan Syawal masih ada puasa sunnah yang perlu kita laksanakan, termasuk puasa 6 hari di bulan Syawal. Melo i matturu-turu, melo i de', itu akan mendapatkan pahala kasiyamid dahri. Pada laona narekko mappuasaki, ya, 1 tahun full. Narekko iyacciori nasaba puasa 6 Syawal, narekko furaki mappuasa lalenna uleng Ramalangnge. Jadi wedding mutu ifigau puasae, mappuasa sunnaki. Jadi sininna amala-amala ri lalenna uleng Ramalangnge, wedding maneng. Makanya di sinilah tomatoa malebbiki jamaah semuanya, tim safari, okkoni he parellu tapahang. Yaitu yasengnge mannennungeng, mawatang. Yasengnge istiqamah, mawatang. Istiqamah itu sangat sulit, istiqamah itu sangat berat. Istiqamah itu sangat berat. Yang tidak berat itu adalah istirahat. Toh? Iye. Magi nengka matane iyaro mannennungengnge. Contoh, Iyaro ri lalenna uleng Ramalangnge megegani isalai amala-amala'ta, terutama berejama'ta. Tapi alhamdulillah, yakko tasbih tidak diragukan. De' sina massafari, losi pada masiji'e massempajang. Bahkan engkana masiji'na riale, yonroi massempajang. Alhamdulillah, sekedar info, pura tona leppa siseng massempajang, bahkan langsung ka manre ulu bembe koro. Ya, kanja'na. Engka mufa kapang mingerangi. Ya. Nah, iyaro yasengnge mannennungeng mawatang. Makanya iyatu mannennungengnge istiqamae matanre tu hadiana, bahkan matanre wale'na matti ri sesena Puang Allahu Ta'ala. Iyatu mannennungengnge hadiana suruga pammasena Puangnge. Maka itulah istiqamah sangat berat karena hadiahnya adalah surga. Andaikan istiqamae magampammi, wedding jaji hadiahnya kipas angin mi. Wedding jaji hadiahnya kulkas mi. Nah, contoh. Tapi mawerre metto ye pigau, yasengnge mannennungeng ri lalenna makkasuwiyang lao ri Puang Allahu Ta'ala. Sampai narampe Puang Allahu Ta'ala ri Quran malebbi'na. Innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi paui makkeda, "Puakku Puang Allahu Ta'ala, idi'mi Puang, Puang Allahu Ta'ala, de'gaga laing." Naipannennungenni, nangkani mannennungeng turusi parentana Puang Allah Ta'ala, niniri pappesangkana. Makkedasi Puang Allah Ta'ala, "Tatanazzalu alaihimul malaika." Iyaro matu tomatoa malebbiki maneng, narekko madangngi, noi malaikae. Noi malaikae, malaikae yang langsung bela kita. Apalagi ko to madang ya tu, Pak, luar biasa ujian dan cobaannya. Luar biasa. Bahkan ada pernah saya baca, Imam Ahmad saja bin Hambal, iganggu mofa ku fale billisi'e. Jari jemarinya masih digigit-gigit. Coba. Setara ulama, bahkan ulama mazhab, imam, ternyata liganggu mofa. Tapi di sini, Pak, Bu, insya Allah engka kareba madeceng nilekki Puang Allah Ta'ala. Narekko engkaki mannennungeng, noi malaikae. Aga naseng malaikae? "Alla takhafu," aja mumitau. "Wala tahzanu," aja mumisara. Aja musaraninnawa, pokokna pakessingi. "Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Nekia makkedani, caddio-rioni nasaba engkani suruga najancingekki Puang Allahu Ta'ala ri sesena to mannennungengnge makkasuwiyang lao ri Puang Allahu Ta'ala. Tentu melo manekki tu kapang tama suruga? Betul? Iya. Tapi terkadang de' nayulle mannennungeng. Ini, Pak, Bu. Jadi laksanakan ini istiqamah. Memang sangat berat. Tapi abbiasangetta insya Allah mamuarei mancajini de' nasedding tamelo tettangi yasengnge parentana Puang Allahu Ta'ala. Selanjutnya, tomatoa malebbiki, hikmah yang senantiasa kita dapatkan narekko mannennungengngi makkasuwiyang. Apa hikmahnya? Termasuk engka haddese'na Nabitta. Engka haddese'na Nabitta itu bisa dicek di kitab Sahih Bukhari, termasuk ada di nomor 2996. Ternyata iyaro pale narekko rutingngi makkasuwiyang, rutingngi mabbere jama misalkan, rutingngi untuk mappigau pappideceng, mannennungengngi iyaro. Tiba-tiba nappa engka uzur, ya, nappa engka uzur. Yasengnge uzur, engka kendala, nappa de' ipigau iyaro agagae. Maka insya Allah lolongekki appalanna. Namuto misalkan de' tapigaui tapi tiba-tiba malasaki, insya Allah nappa taniakenni ri laleng atitta, setulus hatita, insya Allah lolongenni appalanna. Ya, tabe tomatoa malebbiki, Engka jamaata okko Masjid Raya, Pak Usman pernah sampaikan ke saya. Seorang muazzin mannennungeng mabbere jama ko Masjid Raya. Bahkan nulle biasa mutu maccu kapang safari makkoe. Ya. Nah, itu tomatoa malebbiki. Iyaro alena lise masiji. Hatinya selalu terpaut dengan masjid. Tiba-tiba moppo malasa kasi, bahkan de napuasangi lalenna uleng ramalangnge, tapi dia bayar fidyah. Dan tentunya rigau engkana iyaro atinna tuli melo lo masiji mabbere jama. Namutu de nalo mabbere jama, tapi dengan tulus hati, niat yang ikhlas, insya Allah lolongengngi appala bere jama. Coba kessinna. Tongke mannennungeng. Lolongeng, Pak. Ini ada riwayat yang lain mengatakan bahwa jika seseorang ingin melakukan kebaikan, tiba-tiba de'ga kemampuanna untuk pigau iyaro gagae, misalkan apa malasai, ataukah misalkan dalam keadaan safar, maka iyaro tomatoa malebbiki ketika dia uzur, terhalang tidak melakukan kebaikan, maka dia sudah tercatat oleh Allah bahwa dia sudah melakukan kebaikan tersebut. Ini ada juga riwayatnya, termasuk riwayat yang sahih, termasuk diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Nah, di sini ulama mengkiaskan. Aga yaseng mengkiaskan? Jadi itu, Pak, Bu, tomatoa malebbiki, sumber hukum itu de tu namakkeda Al-Quran Sunnah mi bawang. Termasuk ijma, termasuk kias. Nah, ini salah satu sumber hukum kita adalah adanya kias. Artinya perbandingan, mengkiaskan, nah, apa, menyamakan itu. Kias itu menyamakan. Contoh, rigau engkana onna manniaki melo mappigau deceng, nappa engka uzur, de tulle pigau'i, maka lolongengngi appalang. Makkumuto iyaro onna mengkiaskan, menyamakan ini, niatta tulus untuk mabbere jama ri masijie, tapi malasaki de nayulle kasi. Maka insya Allah tetap dapat pahala berjamaahnya. Yetu kessinna, Pak, Bu, apalagi ko tu mannennungeng momenna. Ko tu mannennungeng memenna, insya Allah lolongenni iyaro. Alhamdulillah. Makanya di sinilah Rasulullah juga sampaikan dalam sabdanya. Aga naseng Nabitta, "Ahabbul a'mali wa adwamuha wa in qalla." Iyaro amala paling napojie Puang Allahu Ta'ala, amala namuto cedde'mi, tapi mannennungeng. Lebbipa napojinna Puangnge cedde'e mannennungeng daripada maega nala pasi wettu nappasi napigau. Contoh, massidekkaki 1 juta ku tasbih. Tapi nala pasi matu toppemeng atau ramala toppemeng pi, nappasi massidekka. Engka to tau 2000 atau 5000 mannennungeng setiap hari. Lebbi napoji Puang Allah Ta'ala 5000e mannennungeng setiap hari daripada 1 juta, tapi nala pasi wettu, nappasi massumba, nappasi massidekka. Iyaro, Pak, Bu. Contoh lagi, massempajang tahajjuki dua rakang. Makessing iyaro, Pak, Bu, narekko mannennungengngi wenni-wenni massempajang tahajud daripada engkaki massempajang tahajud sampai berapa rakaat, sampai puluhan rakaat, tapi nala pasi uleng nappaki si massempajang tahajud. Jadi itulah Nabi menyampaikan, lebbi makessingngi napoji Puang Allah Ta'ala narekko cedde na mannennungeng. Tapi lebbi pakessinna narekko mega na mannennungeng. Iya, pada idi mabbere jamani mannennungeng, mangajini mannennungeng, siaga memenni he. Mawittirini mannennungeng. Tapi Bapak Ibu, usahakan mannennungengngi, terutama wittiri e. Iya, nasaba selesai Ramadan, selesai maneng tu wita te massempajang wittiri. Mega tu. Iya. Sidekkata pannennungengngi. Tidak usah banyak-banyak amalanta. Kalau sudah kita istiqomahkan, maka insya Allah, maka kita termasuk orang-orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabe tomatoa malebbiki. Ye wakkitoreng, jangan sampai idi ye, umma sellengnge, tergolong hamba, hamba Ramadhani mi. Aga yaseng hamba Ramadhani? Yepa nafoji makkasuwiyang narekko ramalangngi. Tapi jadilah hamba Rabbani. Aga yaseng hamba Rabbani? Mancajiki hamba ata mannennungeng makkasuwiyang lao ri Fuangnge, de'na makkeda ramalappi. Tapi mega wita kajajiangngi. Megangngi mancaji hamba Ramadhani daripada hamba Rabbani. Betul atau tidak? Nah, iyaro makkeda betul ro, mega tu kajajiang. Ya. Bahkan mega mancaji hamba, hamba aga na kira-kira ye? Hamba rewe-rewe mi to. Artinya apa? Ri lalenna uleng ramalangnge, ya, de' to nama makkasuwiyang. Ri saliwenna ramalangnge, de' to nama makkasuwiyang. Ini riaseng rewe-rewe mi. Pole sibolana lo jokka, engka si lisu sibolana, de' na di sekeda aga nafigau. Lolota lo rijang, na de' gaga bettunna, de' gaga wedding nafigau, de' gaga akkegunangenna. Lebbi pa yero, lebbi pa parana yero. Tapi Bapak Ibu, makessing narekko mancajiki ata Rabbani. Aga yaseng ata Rabbani, pokona de' namakkeda wenni Juma' pi nappa mangaji, de' namakkeda wenni Juma' pi nappa melo manu. Ya, melo maga, Pak, mabbuno setang misalkan to. Ya, namu tania wenni Juma'. Ya, de' namarigaga. Ya, itu kan salah satu ibadah. Ya, makanya kan pernikahan itu adalah ibadah terpanjang. Salah satunya itu. Nah, mannennungeng. Insya Allah. Maka intinya, tomatoa malebbiki, narekko engkani pada mancaji ata Rabbani, engkani tu malaika'e matti turung, pakacaddio-rioki, sarekkuammengngi de' tamitau melo lisu ri pammasena Fuang Allah Ta'ala, nasaba engkangenna suruga najancingekki Fuang Allahu Ta'ala. Insya Allah. Apalagi tomatoa malebbiki. Jangan sampai, jangan sampai ada kisah daripada Raja Zulkarnain. Aga kajajiang ero wettue, Raja Zulkarnain itu, Pak, Bu, tercatat namanya di dalam Al-Quran. Tercatat, Wati Zulkarnain. Itu Raja Zulkarnain terkenal penakluk negara, penakluk daerah. Ri wettunna iyaro Raja Zulkarnain, melo'i taklukkangngi siddie wanua, nabageni pasukanna mancaji tellu kelompok. Ya. Wettunna iyaro nabage, tabbage telluni kelompokna, makkedani Raja Zulkarnain, iyaro matu dalam perjalananta, nanarapiki wenni engka tu matu salo yarega sungai, melo yattekkai. Pappasenna Raja Zulkarnain, narekko labe'ko ko tu matu saloe, labe'ko matu ko tu sungaie, agi-agi malleja, misalkan batu-batu ga, aga ga, kerikil ga, ala laloi, alai. Ini pappasenna rajae. Ambil itu apapun yang engkau injak, silahkan ambil. Akhirnya, maju nih kelompok pertama. Maega nalleja, tapi makkeda, "Wah, napabbele-belemi rajae. Manengka melo yala mappatane-tane bawang. Matane bawang tase'e." De' nengkalinga adanna rajae. Laomi, de' gaga siseng nala, namo siddi de' tu ga nala. Engka kelompok kedua, ya. Wettunna yero labe'ni ri sungaie, alhamdulillah, engkamo nala, tapi de' nala manengngi. Mega sa nalleja, tapi nakelo-kelokimi. Yang penting engka yala. Assaleng engka na yala. Yang penting engka. Selesai. Setelah kelompok ketiga, ya, maju dan sampai di sungai juga itu, siare nalleja, bahkan mega. Setiap dia injak, de' metto gaga nasesa, nala maneng. Nala maneng, nafattama maneng reke ko tase'na onroanna. Akhirnya, pas mele'ni, engkani rajae, "Iyaro parentaku mufigau maneng moga?" Makkedani maddampeng-dampeng iya raja kelompok pertama, "De' walei. Nasaba mappatane-tane tase bawang." Kelompok kedua, "Engka mo ya wala raja, tapi ala kadarnya ji wala." Nasaba ya nomoro siddi memang matane toi tase e narekko mega laddei. Yang ketiga, "Alhamdulillah raja, setiap yang saya injak pasti luwale." Akhirnya makkeda rajae, "Coba ni gare, tangnga manenni muita iyatu tase'mu." Pas nitai ternyata intan berlian ilalenna iyaro tase'e. Coba. Akhirnya kelompok pertama massesse kaleni. Nasaba de sisega nalolongeng. Massesse kale. Namo siddi de gaga nalolongeng. Kelompok kedua menyesal. Massesse kale muto nasaba de nala maneng toi. Yeme nakkelori makkeda ala kadarnya saja. Assalang losi, losi, losi nala. Ya, yapugi siddie, apa, kelompok ketiga, alhamdulillah nala maneng. De naga sesse kalena nasaba sining engkae naparentang rajae napigaui dan itulah yang didapatkan. Mancajini alena to sogi loppo maneng. Yang kelompok ketiga, bayangkan. Aga bettuanna ye, akkalibarakenna makkue. Kan engka parenta nasurongengngi Puang Allah Ta'ala. Turusi parentana nennia pappesangkana. Engka tau tidak peduli itu. Lo jiaga massempajang. Melo jiaga mabbere jama. Aga moniro, lettu niga bettue. Iyaro Pak Bu, jadi dia hanya sekedar hidup di dunia ini. Pokoknya tidak peduli. Moi lo mabbang mangaribi, mabbang isa, monro mute kutue. Iya. Subuh, lettu subuh, de gaga akkegunangenna, de nalo massempajang, pokokna de gaga. Pokokna pigau maneng anu masalae, justru tidak pernah beribadah kepada Allah. Nasaba nissengi makkeda, lo iyagi tuo ri lebo'na iye linoe. Akhirnya, iyena matu tau massesse kale ladde ri Puang Allahu Ta'ala. Makanya di dalam Al-Quran dikatakan, "Innal insana lafi khusrin." Sitongeng-tongenna tauwe engka ri laleng arogingeng loppoe. Magi nengka ri laleng arogingeng loppoe? Nasaba yelengngi wettu, yelengngi asagenangeng, yelengngi asogireng, yelengngi adisingeng, de napakkeguna manengngi wettunna, de napakkeguna adisingenna, de napakkeguna asogirenna. Ye maneng namassesse kale, yelengngi wettu, tapi de naluangkengngi waktunna untuk makkasolong ri Puang Allah Ta'ala. Yelengngi adisingeng, de napakkeguna adisingenna untuk bagaimana mendekatkan diri sama Allah. Yelengngi asogireng, de napakkeguna asogirenna untuk bantu itu kasi-asi, bantu itu mafeddie. Yena tu massesse kale maneng. Sama dengan orang yang kelompok pertama tadi. Nasaba tidak peduli lo yaga je massempajang, lo je yaga mabbere jama, lo je yaga massidekka, lo je yaga mappuasa. Akhirnya inilah orang yang akan menyesal nanti di hadapan Allah. Yang kedua, ya, tabe. Yena yang kedua, siare to tu idi rupa tauwe mammatu-matu, assalang, ai taroni, matu pi wassempajang. Ya, massempajang moi tapi makkoro. Ya, tuli cappa wettu mani nala. Ya. Yarega massempajang moi loro, de si matu nassempajang assara. Hai, pada muteonna iye akkalibarakenna kelompok yang kedua. Engkani iyaro, ya assalang melo sinala. Ye siro, pada muto idi ye. Kadang ada kelompok, ada umat Islam, asal lo si massempajang, massempajang si ko manyameng si pappeneddinna lo si massempajang. Tapi ko de sina melo, de sina lo massempajang. Nah, iyena termasuk massesse kale matti ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Tapi kegai de na massesse kale, itulah tadi kelompok yang ketiga. Nasaba sining nasurongekki Puang Allah Ta'ala, ipigau manenni, mannennungenni pigau iyero, maka disitulah tomatoa malebbiki. De na tamassesse kale, idi na to sogi loppo matti ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala. Iyaro tauwe assalang, meloi massempajang, nappa massempajang, engkani arogingeng loppo, maka untuk saat ini tomatoa malebbiku, engka manenni pakkeguna wettu makessittae, wettu madecetta, sarekkuammengngi de tamassesse kale ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala, insya Allah. Nasaba tabe tomatoa malebbiki. Biasaki tu kapang urampengeng. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walau tara izil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim. Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun." Maega matu massesse kale tomatoa malebbiki. Massesse kale ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala sampai Allah menyampaikan, "Walau tara izil mujrimun." Ita manenni ro to madosae. Cannunnu bawang ulunna makke. Nasaba mega ladde'ni dosana. Sampai ri wettunna iyaro ipitanni ri Puang Allah Ta'ala. Rabbana absarna, ipitanni paccallanna, nappa ipita paccallangnge. Wa sami'na, nappa iparingkalingang paccallanna naraka, de'pa icallai tomatoa malebbiki. To madosae cannunnu bawang ulunna makke. De'pa icallai, nappa yappitangeng paccallanna naraka, nappa iparingkalingang paccallanna naraka, aga naseng? farji'na na'mal salihan inna muqinun." E Puang, farji'na, palisuka, na'mal salihan, melo'na mappigau deceng, melo'na mappigau pappideceng, melo'na massempajang, melo'na massekke, melo'na mappuasa. Agapi narekko engkani lele ri pammasena Puang Allah Ta'ala, mustahil kita akan kembali di dunia ini. Milloki makkeda, "Puang, namutosi menne'mi Puang, palisuka ko lino," mustahil Allah akan kembalikan kita di dunia. Jangankan makkeda simenne, siddi detti, de'na tu napalisuki Puang Allah Ta'ala ri gau engkata na mangolo ri olona Puangnge. Maka untuk itu, ye engkai umuru makessing nalekki Puang Allah Ta'ala adisingeng, tapakkeguna madecengngi, tabe tomatoa malebbiki. Idi passafarie, pada lo manenni mai ruang-ruangki maneng masijitta, atau kita semua jamaah yang ada di sini mannennungeng, nasaba niga nafale. Narekko tenpada idi maneng ruang-ruangki masijitta, yasengnge sempajang berejama, maka insya Allah mamuare kita termasuk golongan orang-orang yang akan dibebaskan dari api neraka, akan dibebaskan dari kemunafikan, insya Allah. Tapi tomatoa malebbiku maneng, seharusnya saya ingin melanjutkan ceramah ini, tapi saya sudah sampaikan tadi ke Pak Usman, terlambat ilupau. Makkeda, cedde wallupai agendaku di Kabupaten Pinrang dan sampaikan beliau ke saya, insya Allah Ustaz, talolongeng mo itu. Ternyata di Fafa kita bajang ya. Engkau pakapang 6 menne di? Siaga piga? Hah? Masih ada 6 menit. Ya. Maka sebagai kesimpulan tomatoa malebbiku maneng, ye makkekkue Pak Bu, engka manenni pada paressa aleta. Jangan sampai esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala massesse kaleki. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Paressa memenni aleta makkekkue sebelum riparessaki matti ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Bettuanna ada, iyaro ko engkaki pale makuttu mabbere jama, taparessa-ressa aleta, "Eh Puang, magi nengka makuttu laddeka mabbere jama?" Iyetu lengka mofa lo boto mappabbitte manu aga. Ya paressa-ressa aleta, masa tuli loki mancaji to makkuaro. Ya, tobakenni dosata, nengkani tuli pakessingi pakkasuwiatta lao ri Puang Allah Ta'ala. Idi misalkan makkunraie, tabe di, narekko loki bottingnge, napanalaki loro, na de'ta massempajang loro, paressa-ressai aleta. Ya, makkeda we, magi nengka diwassempajang na. Jadi koloni bottingnge baja sangadie, pakessingi memenni. Aja lalo de' tamassempajang. Nasaba imanemmiro wedding mancaji bokong temmawaritta passalamaki matti ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala. Insya Allah. Untuk itu Bapak Ibu, mohon maaf, maddampeng-dampenga, kurang dan lebihnya mohon dimaafkan. Nasaba wakkitoreng ku malampe ladde tu caramai. Biasa tungka jamaah makkeda, "Ustaz, ikan cepa, ikan gabus lebih cepat, lebih bagus." Hah? Daripada ikan kakap, ikan lele, banyak cakap bertele-tele. Nah, untuk itu, tomatoa malebbiku, koloki Parepare, Parepare itu ada namanya Pasar Lakessi di sana. Ada yang pernah dengar namanya Pasar Lakessi? Ah, alhamdulillah. Untuk itu saya berikan pantun penutup sebelum saya tinggalkan masjid ini. Ya, mohon maaf Ustaz Fesaldi, usaleki cinampe matu. Ini Pak Imam, sahabat saya, saya sama-sama magister S2 di IAIN. Nah, ternyata alena imang ko, nappa najama-jama ka, ettana ka safari tasbih, nappaku wengerang-ngerang mancaji imang. Pak Usman lagi suro ka na de' melo, alena mani suro ka nappa ka melo. Ya, Masya Allah. Nah, jadi terakhir pantun penutup buat ibu bapak semuanya. Ya, saya ingin sampaikan. Ya, wedding muto makkedaki cakep, de' namarigaga. Ya. De' namarigaga. Beli telur puyuh di Pasar Lakessi. Kurang semangat bela. Beli telur puyuh di Pasar Lakessi. I love you dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.